Sagudayan nga ti surat ti pagkasalitaan ni pagayam ta Conchita na puluwan. Lakay nga asawa, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, tasang sangpet ko dito'y balay, idi day tanga malem. Idi makitak nga da kutse iti sango ti balay mi. Tas dawak manong nemi, tay tamang pala nga makakitak tinapintas nga kutse nga nakaparking iti batog ti balay. Nagnag iti likod, iti pagtaingan mi, tapno didak makita manong nemi, sinuman di kita nga nakakutse, nga sa nga ilim. Ngayon na siputan nak ni nanang kit na iban na, hoy, Conchita, at nakagaya mo na nak, umay ka man dito, Darsem. Tapay nang, tapay ito nak, tapay nang, anak, at dasang ili tayo. Datatam nga posto, kininanam nga Berta, kaya't nakano kasalita. Ha? May panggiptan niya nang, jak man amamoy da, kinapay kasalita dak. Kuha nga may kasto dating gawa. Imbaon ida, ni kasinsin mo nga tambi. Amam ni kasinsin mo nga tambi. Tayo adda idjalawag. Ket inrecommender da ka nga para katulong da tata kininana. Ana? Katulong? Wen. Ay nagundahoy mo na ito anak. Nga mapaniti syudad tilawag. Iti kasta kita mariknak met at biyag ti at syudad. Oh, han? Sakit ka ditulatan na nasilsil nga barangay ti paway ti ayan mo. Ala, yung kaisaganan di kita rawatin. Ta magkuyog kon kadakwada. Ala, saan ka nga mga basta? Saan ka nga kit pa? Ha? Pagimbagam, ti bagbagakeng ka. No agyanggan to kadakwada, kat magustuhan dati serbisyom, amangan ta pagbasahin na kantupay, alagkutikan. Di ka kani mabayin nga pagururay mi dati, adunay nga kuha, kat imay tapay di mano dito, nakasilsil nga ayan tayo. Alam amin di kita babalin mo nga alain nga arawatin. Alagkutikan. Manong name Jack im paggarup nga itidaydi nga kanito, may isina akon kininanang iti adad ko pala ang hindi nga sangapulog at inem man. 16 years old ak pala iti. Sapay ta arapaap kumet, ti makabasa ko mga uray high school laeng. Ngayon kasano nga makabasa ak pay. No, agbalinak tumuten nga katulong iti pagtaingan. Kasano pa ita, nga matungpal ko tarapaap ko, ang makapagbasa mano. Yung barbari nga, mapagbasahin dak nga talaga. Dakkel pagtaingan, ti sinangpetan mi, dito'y lawag, manong nemi, ket may kawa tiriknak, ta nagbasitan jay pinanawak nga pagtaingan uno balay mi. Sakit di daytoy nga kabarbaro nga balay nga ayan ko ita manong nemi, ket ingket kalakkel, ken kalawa na. Kasano pa nga ta? No, pagdalusan dak. Kasano pa nga ta nga madalus ko na ito kadakkel abalay. Manong nemi di kasalita nak ni Tata Pausto. Conchita. Tata. Nakita mo ka din ti agbalin nga kwarto. Nadalusamon. Manipo dita. Dito kang ngagnaed. Awan tinadagsan nga ramidem dito, no, ti mangdalos na ito nga balay, ken ti aglawlaw. Anda na ito ding agluto, iti kanen, iso nga saan ka nga marikatan, hanggang marikatan trabaho, para dalos ka lang. Ha? Kinsenas ken katapusan ti panagsoldom. Imno kayat mo ti ag-advance, agbale, bilang takasapulam, bilang kasapulam, di kiti upat nga kakabsat mo, kaya bagam lang no ka. Ha? No kasapulan tananang mo ti kwarta, bumalik ka man anak, ipauit mo, no kunada. Kaya mas makatulong ka pa kadakwada. Taday tati kinidaw unay ni kasinsin mo. Ala,
Agsukat kan. Kinaginanaka pa lang ha. Tayin bigat, rugyam tumatentek trabaho. Ya? Agdalus, ito nga balay, dito uneg, kenti aglawlaw, dito trabaho. Kabigatan na manong nemi, agpeso nga rinugyakon ti trabaho. Awampay alas 5 ti bigat, no arigan manong, agdaldalusa ko ni ti arubayan. Wen, agkaiwara manong nemi, dagiti alikaman, iso nga edi, malpas ko ti trabaho, kasta una yung ti bannog ko. Arig na manong nemi, jakmeten na magaraw dagiti bagbagi. Jakmeten magaraw, iti saka kada ima. Iti kamalman na manong nemi, apo, trabaho manen, nagkrikatan. No pa'y kasta manong nemi, agad may ruwamak to kunak. Naganano sa klata. Tamo kadagito nga sakripisyo ket adda pakimbagan met dagiti upat nga kapsat ko kraman kininanang. Amo kumarigatan dananang manunemi nga mangisakat ti panagbiag dagiti kakabsat ni. Iso nga agan ano sa kunan ni nanang bareng no maasyan dan tumitlaeng kanya ket pagbasahin dakto. Kadag pa'y sumanong nemi akasta tinapasamak edi addan makatawan ko ditoy manong nemi. Nakita siguro dagiti agasawa ti rigget ko. Uwan manong. Nakita dagiti agasawa manong nemi nga sa anak kamarikatan ng trabaho. Eto di kapuna, no apay nga manugod na manong amang pagwasa kanya. Ore anyaman ti bilin da kanya, dahita ti kapuna, nga iti sumarunong atawen, kinasarita kon. Ket ngambaga kang basa iti high school. Kadanyan nga raksak ko manong agasem. Ore no, katulong aklaeng, makalpasak matlang iti high school manong nemi. Apagisto nga 20 titawen ko iti malpas ko ti high school. Napakitanak Kaya niya naragsak ko iti awatak ti diploma at least nalpas ko matlayangan ti sekundarya. Ngayon ti sumarunong nga tawen manong nemi saan ko nga naituloy pa iti kolegyo. Ngamin ti asawa ni Tata Fausto ket kimaro ti sakit na. Wen manong nagsakit. Iti damo kabaylang-baylang ti agas. Di kuan kimarkaron manong. Di kuan datan. Nariingan milangan manong nemi ti may nga bigat. Ngagsangsangitan manong nemi ni Tata Fausto. Tawam meten ti asawa na. Kapilitan manong nemi nga tilayangan uneg ti pagtaingan ti ayan ko tasyakon ti natudingan nga mga sikasoy ti lakay. Ngagtawanin ti na 50 ket 5. Ubing pain. Naanos kanyak ni Tata Fausto manong. Ta malaksit iti dayta manangisagot pag kanyak. Pasaray ikatangan na karigiti kasapulak buno arwatek. Ket iti panagbalasan ko saan nga naliklikan nga damot ani kitaya umar aribayan nga lalaki kanyak. Ngem binagbagaan nak ni Tata Fausto. Ay, Conchita, Tata, saan ko nga iparit nga agdaton kang ka, balasag ko. Ngayon para kanyan, nasa saat do, tumulong ka pala, ngumura ka nagiti kakapsat mo. Kastamot ka talaga tararamitig Tata. Nasiyat no kasta. So nga ligli ka mga rin lalaki malagip ko man Tata. Kung hayong addaduang anak yo, ijay abroad. Ngamtsak nun pa nakita ida, ori idi natay da idi nanak. Daan dapat nga nagawin. Na itaw na ito pagsaksakitan tinakam ko, balasan ko. Ngamin, adda na uneg agura da iti inada. Ana? Opo.
Isudan mo palang ti anak ang kagura da ti mismo inada. Kagura da di inada berta kasta ka di tatak. Kasta nga peso. Api ko makagura da di dinana. Kit nagsayat mo dit panagkunak. Onchita at idog ni istoryaen ken ka. Ngayon iti ababa nga salita. Nagbasol nga minti inada. Nagbasol. Nagrelasyon idi iti sa bali. Kaya di naman napakawan pa isuna. Ah, liniputan na kayo. Di na Berta. Wen. Liliputan na kayo tata. Wen, kasta nga peso. Iso nga jakmat kiti. Babawalaw di kita anak ko. Ngayon para kanya, nabayakin. Nga naitanim da ita nga pasama. So nga rumping laing ko mga lipatan dan. Stagayam tata. Manong nemi iti may sangal daw nakiktutak iti mariingak di tata husto nga kasla marigatan nga umangis. Kat iso nga, inagdagos ko manong neming inasikaso nangitad iti hagas na. Kaya manak iti kinaimbag mo kaniyak balasag ko. Imbag lagi din ta. Imanugot ka ng may ditoy. Imbag lagi din ta. Inarada ka kaskadkaduan. Kadagupan nyo nga katulong kat sikati kasasayatan. Ta sikatim naanos ka mga asikaso kanya. Awan ti rumpeng nga pagyamanan nyo kanak tata. Katulong ang iti dahito nga balay. Kat aramin taklaing ti rumpeng. Makita-kit kasla kumarkaro ti panagsagaba, panagbabati sa lulat ko. So nga, kasangwanan nga, maladaw ti amin. Kahit kung ang ising-asing ka, tinapatigabanag. Idi kasta, kahit mapatawidan ka, idi sanikwak. Ha? Tataposto? Mangaramid ka ti pamuspusan tapno mapatawidan dak. Manong nemi kasladyak patyan di bagbaga kaniyak di tataposto. When kas panagyaman na kano iti kinaimbag ko kenkwana kahit na kano nga mapatawidan na iti sanikwana. Ingim kasano tata? Makiasawa ka kaniyak. Ni tata may nagangangaw na. Nasurog lang ang 20 taon ko, tata, dito tada kayo kata. Kasano ko mga nga at na matawid mo, kaligitip sa nikuak, no, santa nga kasawa. Manong nimi makakatawak asaan nga mo ta. Ar-arigan kat anak ko no, apu ko nakkuman, no, edad ti pagsasalitaan ta, nasurok nga ina mapulunan. Hindi ta siya kat 20 pa lang, manong nimi bali opat apulo nga tawan, ti bait mi. Ngayon timat ba isa nga pakasdaawak, awam met ti mariknak, nga panagkartem na kanyak. Wano saan nga tumangkan, awang nga ti apulos ti kartem na kat nalapsatak mo. Saan ka di, nga tinaduma nga lalaki manong nemi ket Puertos Buenos, aduda di kita lalaki nga naarem. Ken makakita dalaeng iti nasipukela pamagi, dagosen nga kasdala magangganatanin, kasla dala mangmanganin tinaalsem nga salamagi. Ngem ni tata pa osto manong nemi ket uray man minsan, dinakpay ginandat nga inaprusan. Ket dayta manong nemi titakkel unay nga burburja o kaniyak. Kaya't nakkanong asawain, ngem awam man samat ti kartem na, kasano nga rin maparaksak naknata. Kung naklunagang angaw ni tata pa osto, iti panggap na kanyak, apa nagkalaysa, panangikalaysa, ngimidi, tamaamuan di kiti dua, nga anak na, nga agnaedin iti abroad, manong nemi, dahito ket din, tigapuna, nga naghawid da,
iti Pilipinas ket kinasarita da. Conchita, ma'am, doon na tinakan ko. May saka na kita anak. Dahil di mamakin ni Papa. Ay, apre ka di ma'am. Siguro ginargarim ti tatakan niya. So nga kasi na kahit nang mapasamak, nasawain na ka. Ma'am, awan tinaramid ko. May kontra ka kayo. Kinagpeso na, kahit ore nga ta, ising insingasing ni tata, ti kasta, ti panangasawa na kanyak, pulos nga jak tumanugot. Nasaya, ito kasta. Nasaya tamong tinaramin mo ngamin, agparparang nukan, nga tilaing sanikwa, ti amami ti kayat mo, numayat ka makiasawa. Saan ka nga matanagan, ma'am? Jak tumanugot, iti anyaman nga plano ti amayo. Nasaya, ito kasta. Kadam kat nagaw-awit kami nga dinaoras, nadamag mineta. Mapi, ma'am, di ka nagawit, idi natay ni mamang yun. Sa mo, awanan bibiyang mo, noon niya, mantiya. Sa amin nga nagawidan. Basta na siya. Tawan ti plano mga kasjay. Da kami ti umuna, makalaban mo, numanugot ka ti kayat ti amami. Sa may sa, ubing kapay. Makabiro ka lang sa bali nga mabalim mo nga pakiasawaan. Sa angkat ganyan ng tatang mi. Lanam na may nga paragsak ng karatahanin. So ano manugot ka, rupa ka sa nikwa. Alagat sanak ba't umanugot, ma'am? Ano yung agsaw-sawan di kita, agad nasakit. Manong nemi ka po, iti panakisarita kanyak ni Ma'am Duna, tinauna nga anak ni Tata Posto. Ingkad den kundi bumanaw iti dito nga balay. Kat agawid aklayang nga iti pagtaingan mi, iti kasta kat maliklikak dito nga problema. When ba't gamin, apay ko mga makiasawa kiti may sa ngalakay. Sa may sa, kat adyak ba't kayat nga ibagadang aglaklakayak? Diyak kahit nga bagada nga kinamak ng lang kamgam-gamit, wano kalikal ka umag. Sa anak manong nami nga nakikalay sa aking kuwana, diyak aglalakay. Nagawid ak nga ron iti ilimi nga paway, kat nasdaaw pa ni nanang, iti tapapasangpet na. Apay yung kutsita. Alak ko malaya matiya, awit mo. Di mo ko na nga sumangpat kan. Nanang talaga nga sumangpet akon. Nagatapay. Pinapanaw na kaya ni Tata Posto. Saan nanang? Siya tinagboluntaryo aping manaw. Ano ya? Yung mapay. At na nakabasulam. Awan nanang. Ngimtsak kayaten tigyan sa jay. Kahit kumanten tigyan na. Mailok manten kada mga makitan na kada kayo. Conchita anak ko. At dalagin di ka po na, pimanaw ka. Lalay baga man ako. Iba kami takastano. Anyaman ti ka po na, pimanaw ka, uno, pinagawid na ka. Maipirukan ta iti solusyon na. Dati naglagip na. Apay, anya ti ka po na, ibagam. Kas may sa nga natulnog na anak manong naimin lawlawag ko kininanang ti ka po na no api pimanawak di pagtaingan da Tata Posto nga jakon nagpakadapay. Panagkunak manong nemikit mawatan na katamet ni nanang itinaramid ko. No kasta? Kaya't ni Tata Posto napatawidan na kayo sa nikwa? Dahil timbagana nanang. Ngem, jak inawat ti jaya na. Ken mesa, adan ti naunang anak na. Ken imbaga nakit din. Nga awan ti maghanap ko, no planok ti makiasawa iti amana. Nagdaks baten ti kastag ng bagana. Una nang, sungan siya ako no kahit pa tagsublisad dyan. No iso iti desisyon mo anak, awan ti bimbasol mo iti dayta nga banag. Awan ti atrasom ka nakwada. So awang nga rumpe nga pagdanagan.
Manong name duwa nga lawas nga ta tinapalabas ket adda napasangpet mi na napasangpet mi manong name ni Ma'am Duna iti pagtaingan mi ket kunana. Conchita, ma'am, pakawalan na kuma iti parang tratok ken na dagiti nakasang nga panagsasaok ken kay di. Nabiglat lang amin iti. Ah, awan ti pagdanagan nyo, ma'am. Kinagpersona, linipat kun di nga, di nga napasama. Imayak ta kahit ko nga isubli nga matlaing ti pagtaingan mi. Imayak ta no alaing kamatlaing agsubli ti pagtaingan mi ko na. Agsubli? When? Ngamin, agsubli akon sa abroad. Kahit nagpapakasin ni tatang ko, nga kasarita ka, iti kasta kita, ituloy mo ti panahiwan mo keng kuana. Manong nemi kasladyak mamati tibang mangiko keni Ma'am Duna. No idi damo mitag kita, manong nemi kinagsarita ket kasla awan asin-asin ti panakisarita na sa balitan. Kasla na amon nga kasla amunan kaslab mo kun manong nemi ti kahit asawan ti balikas amunan ti balikas nga kinapakumbaba kasto ka di kiti babaknang no adda kayat daken ka ngem no awan ti kayat daken nakuspag da wan napangas da noon da kayat mo kanakuana awan kayat daken ka kinawan ti ipiripirit da nga kalintegan ti pada da nga tao. Ano makunam ko, Chita? Awan di mga iwan kini tatang sanggang subli. Ma'am, agyamanak ti jaya yo. Ngamin kenda ko ti saan nga subli ka na kayo. Kinagyamanak iti kinaimbagyo. Kinagpaisuna. Jakmat ket umanukot nga makikasari ti amayo. Ibilang ko nga ama ni Tata Fausto. Nasaysayat ng jakon pagserbian ba isuna. Idi kasta, kadi yumat ko na nga gargaryek wano aramatik laing suna. Ngam nagpagpakaasi ni Ma'am Duna manong nemi. Kunchit pangaasim siya ko na mismo nagpagpakaasi ken ka. Ating ko. Sikati nakariknaan ni tatang iti pamatig ken na siya at nga panakataripato. Masaksakit ita. Kata amangan no mabaybayan ti bagina no di ka agsubli. Ikarik, dublek ti soldom. Basta agsubli ka lain. Ma'am, ore nga to dublihan nyo pa ti sweldo. Naikarikon di saan nga agsubli. Bumirok kaila kuman ito sa bali. Kinagyaman din siya at katrato. Ken kinaimbag pamilyang kanya. Kinunaklat na manong. Manong nemi ti amuk ket pumanawan ni Ma'am Duna iti pagtaingan mi. Ken saan nga agsubsubli. Ngem, kabigatan na manong nemi nagsubli manen nga nagpagpakaasi kanya. Siya kanut sapsapulen ti amana. Ket madanagan unay no di may kuyog ngagsubli tamangan kanun manong nemi no dadakas ang mapasama kiti amana. Manong nemi kinasarita dak datatang kininanang ginkakabsat ko ket kunak kauak laeng nga addaan iti panakaawat ken nalaka ama makawan. Gabot ti pa nagpagpakaasi na kanyak manong nemi nagsubliak. Nagsubliak matlaing iti pagtaingan da Tata Fausto. Ket iti pa nagsublik. Nakita ka mismo agasla rimagsak titimek ken langa ni Tata Fausto. Agamanak ta nagsublik ka Conchita. Agamanak. Kuha tata, masyanak namin kada kayo. Kenore nga tano,
Ingkarik idi nga di kayon subyan masyanak iti sitwasyon nyo. Agyaman na ka ko. Wahin, agyaman na unay wahin, mariknak iti yak, kinapatig mo kaniyak. Akas, ama. Kenso nga pakawanan nakmet, iti jayak iti king ka. Imbaga iti akas jay tapno, at daga po nga tinakon panawan pa eh. Kat pakawanan na. Awan ti basol yun tata. Kung tata, saan kayo nga dumawat pa iti pamakawan? Kinagpaso na amiris kumatendi ka po no aping kasya ti plano yo. Ngayon mo rin no, tilaing sweldok iti paayuan niya. Naragsaka kon, oris andak nga basta sa andak nga pagdaw-tawidan, istimaron kayo akas ama. Laglagi penyo deta. Agserbiak kada kayo, kas anak yo, kas amak. Manong nemin duwa nga tawen, tinapalabas nga inan anu saklata, nagan ano saklata ti sidong ni Tata Posto. Kas katulong, kas babonen, kas mga asikaso kenkwana, ori di adan nakana nga sakit na, kaya di maysa nga mali, manong nemi inayabanak. Wen, pinayabanak, iti asideg ken kaslak din agpakpakada ako na. Conchita. Tata, Conchita anak ko. Mariknak di ako nagbayagpay. Kalintun mantayak. Awatem to, tisagot ko ken ka. Kas panagyaman ko iti adu ang panagananos mo. Ken, panangipatag mo kanyak akas ama. Nikit, apay kas tamat nanti bagbagayo tata. Kasi ko mga panunod ti kasta. Adayo pwede papatayo. Asideken. Asideken. Asideken ti papatay ko. Mariknak na asideken. Kasla mamad to manunemi ni Tata Pausto. Manong, tayo ti kabigatan na saan min nga riingin pa tibiyat. Kabigatan day di manong, natahin son. Natahin ni Tata Pausto, iti tawon na nga 70 Kalbasan manong nemi nga naipaknimi ti bangkay na nagsubliak mo ten iti pagtengan mi dito paway. Nga maumpay makalawas ko, ti ararigan at dan abogado, abisita kadimbaga nga siyak dagtawid, tinabati na nga pagtaingan. Kaslasyak pamati iti, imbagaan naman. Ang sagudayan kano ti last will and testament na. Siyak ti pangipatawidan na ti balay na ken tigatad nga 2,000 pesos. Ket ti daduma nga saningkuana nagpaimet kadagiti anak na. Awan ti riri, awan ti isusupyat digiti anak ni Tata Pausto. Awaten da, manunemi maawatan da, nga ti inaramid ti amada, ket kas panagyaman, kano, iti kinasiat ko kenkwana. Ti panagananos ko, nga kas katulong, nga naggibtor, nga nagsakripisyo, iti sidong, bayat iti panaglakay na. Apo, 2,000 pesos mano. Ken naglawa ti house and lot. No ilakok agad apo, milyon. Di nga may. Wala. Ita manong nemi imakar kami dito lawag. Iti pagtaingan. Ano na? Imakar kami dito lawag city. When prampaway, dito'y kami dakkel nga balay nga agendag. Nga sagot kanyak ni Tatam Pausto. Milyones ti patig naman. Ngem o pare ore no kasta ti balor na awan ti plano mi nga mangilako. Tagipat gen milat ket di da ito'y ta nabati apakalaglagi pa kadi ti Tata Pausto. Nga nagserbiak iti napudno. Ket ti kandidat ngem bati na
ay sumaten tinang rugyak iti negosyo, akaduak, dagiti kakabsat ko. Naasin po Diyos, manong nimi amuna sumadahan dagiti aramid ti kinaimbag. Amuna nga supapakan ti anyaman nga siya at nga aramid. No saan nga ita, sigurado nga dumteng to, iti anyaman nga daw. Iso nga oray no, katulong ak lang idi, nakarkano pa'y ngem nagtrabaho sa di Saudi, unos sa di Hawaii, at dan milyon nga patig na nga balay ko, ken balay, di kakapsat ko, ken naganak kanya. Agyaman nagtiti anos mo, nga nangibasa, manunaymi dati surat ko, lakay nga asawa, ngam saan kamot ka nag-asawa, kinitatapos to. Do pa'y pinatawidan na, kiti hausan lahat, ken kwarta, nga duwagasot arito. Agyaman nagtianos mo, nangibasa, ket sapay ko ma, tanakaybati ak maniti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag, kadagiti padak nga nagbuya, tuwing ardagyaman nga pagaya mo, Conchita.